Trevor Gatefault and Sodgy Páirc Naomh Muire in Coillte in Iarthar an Clár gur Clár Peile Mionúr na Mún gábhíle agus a feiche cahar an Iar an áitiúil an Clár a tSaoir ar na cuairteoirí Corcaigh in cluiche tácht go cinnte don dá Iar an óg an Sod Tránónam. Se tá sin na Tránóna áling ar fad an sá in Iarthar an Clár ní luair agus Coillte an sá tá sé deas tSaoir agus an Páirc agus drumclin na Páirce ar aus don cluiche átha so Tránóna slú deas bailúisteach an sá agus bechearc meach ard caibhland idir na fórna seo agus idir ggéirigh áidhhaint amach ag cluiche ceannis na mún a bheith gur siúil is dtí déilún seo chuil. Deis a gcuinge, súla chaf chun ceangar na fórna bheith go dul chun Páirc Tránóna agus tosnóid leis an glár an Iar an áitiúil. An Iar an céine dul chun Páirc is a bhuaig ar hibradáin in san réimh Craobh an teachtain Chaite agus cúigur díag láidir ránathaigh an monasteir Dermot Coughlin. Ón burn hasnóigh sa cúil agus cosantóirí láidir ó sa chóir le héadí Conor Hill atá mar lán cúlaí agus an lína lethúil sin atá láidir Leo Switzer an captéin Dermot Peile agus Stephen Murphy taobhlótha. I lár Páirc an Clár Tránóna tosnóigh Aidan Weaver agus Colm Downs agus tá tosathe bríomhreach an níléon ceist fé sin Daniel Briotti, Sean Fennell agus David Cahill agus an son sa lína lán tosaigh stig Dermot McMahon, Shane O'Connell agus Conor Burke. Corcaigh ar Dave eile agus ceithre ahrú déanaach déanta ón bhuair na fógraíoch na seachtaine. An céad ceannacha son in san cúil agus tosnóigh James O'Flaherty nó na Denjo ó Riordan. An lína lán cúil mar a bhí Oisín Harrington, Aaron Keane agus Joe Moret, agus in san lína lethúil tosnóigh Cathal McCarthy, Cian O'Connor agus an chéad ahrú eile an son tá captéin Niall O'Shea tosnú istigh inionad áit ifir seacht Cian Hearn. An bheirt lár Páirc de Corcaigh Tránóna Harry Cogan agus Ben O'Shea agus aithre eile déanta insna tosathe. Níl Danny O'Donovan tosnú Tránóna tosnóigh Jack French in áit agus níl an lán tosaí bhí lúte agus anmhanathe Finn O'Dwyer níl sé siúd tosnú Ben Delaney caf ifir fé trío Harry Gillihan a hosnóigh ina áitsúd. Cahar eile go maith Có Danny Miskell, Sean Welton, Humphrey Canty agus Dylan O'Neill. Se gachard Olav an sá geall leis in Coillte in Iarthar an Clár an dá Iarn imeisteach in Cearcail sin réad tuairt Tránóna ná fear ó Chumte Limini ó Ula agus sin é Timmy McGrath agus tá na Muire a siúd agus go hainge beag na colah le haid cahabh an arde na Peile Ciarí agus Tiberdáin atá an san cluiche leithceannis eile a cé a bheith go dul ráid dín cluiche ceannis an teachtain siún sinín ceist mhór an sá Tránóna. Techt seachtaín cluiche Tránóna bhfuil bhí ceithre cluiche ag an glár bhúidir tríchaing an cean beachtaín an cluiche ceannis a gona hibradáin an teachtain Chaite agus an son ar an déobh eile bhí éon cluiche amháin godain ag Corcaigh. Bin cluiche ceathrú ceannis an teachtain Chaite híos an Páirc Áistín de Stac castar i gcuine Chiarí agus ag deir bhí gá chúlaí natar nád dóigh ag Chiarí héana seacht ag Corcaigh agus ar lábéidir nar ruch gohéanrad a ceartdómh ach tuige siad deis eile an sá Tránóna. Gachtain na seasta don árán náisiúnta in Coillte. Gachard Olivan sá in Coillte tá ag fécintamach ar chósta an Atlantic tá sé chomín agus soccer agus ciúnas i dhéad go bheith Tránóna mar derm se Tránóna áling a gcóir Clár Peile agus ag súl go mór le caibhlann maithan sa Tránóna cíime fir fé dó ben Delanary imeisteach an son de Corcaigh agus ahrathe golóir má se déanta Jack Trench a bheith isteach don chahabhisteach taobh le Harry Cogan fear mór láidir se don Clár Dermot Peile an captéin agus Sean Fennell an count of Coillte in orde agus Kate Shellavig an fachach istig an son Jack Trench agus ag a deire má tá nummer can níl sé mór an sás an ilsam cé ád go bhaid sé dulach an pass sin mihir stré an son ón Clár agus Shellavig an ash ag Corcaigh an sá slú a das ballisteach a gcónaí an son agus dar nó an chéad clé an teachtain Chaite ag Mionúr i Corcaigh mar derm sé ceithre clé imirthe agus sean cúgú ceann ag an Clár agus dóhan cleachta déantain
Counts Slownish an son ag Corcaigh agus well deisir an céad scór an count son a Tráchtaire agus ag a deire foríl cé deis an son Coillte ag Corcaigh. Táir sé sin chance de ón burn teach leis an gic amach. Bhí sé cleachta rih ré agus tá cicma ag an bhar chéine be ceir go cuir sé seo congur go de lár Páirc agus is dún gur sin an plan cím sé híos fuman David Cahill tSaoir agus a dro Cahill tá an count san a teach in orda hain sin briste síostí Cahill smachta go siú Berto Corcaigh ag ggéirigan count an a gáil tarnáis ach ag a deire an réiteoir árá go raibh sé plúchta istigh agus an kick tSaoir tócha go mar ag an Clár Aidan Weavernis ó lisí chahasigh. Ach dín taobh hawl. Dar nó seo iarthar an Clár an áit Craobh Peile agus an áit an ulamid ceannas the clubbanna is umrátí Peile sa chunta cill Muire íomhreacháin agus ón club céine agan an banistóir Dermot Coughlin. Ceannas ibristeach a ríiste an Clár. De Clár céad scór trach nóna. Bhí Dermot Peile an captain. Nis Leo Switzer fear áitiúil. Leis an gitóg amach tín clíán an son. Is sin bailithe agus isteach lá ríiste hin an Clár. Dermot Peile ríist. Pas cliste ibristeach a siúd agus an Máirt an tosa go stig tóca deis ag an Clár agus is sin smachtathe go héifeachta stig anach agus seansar an céad cúlín. Nis illing géir go má don chéad seans an son ag an Clár. Ach ag hána sé de hiús na bróg an son áfach ag Sean Fennell ach cumana sé san immert ach hir an son tá Sean Welton agus Corcaigh tre Cian O'Connor in ise tacht amach. Seans an son mehir stray ag an Clár cuinig bhfuil ceithre ahrú dénach dénta ag Corcaigh trónón agus beidir an iarn neartathe le captain na fórna. Nailo sé ó ortan in iarthar Corcaigh is do gur tros fad é ó iarthar Corcaigh go dtí iarthar an Clár an ceann go ar neas go héifeach an son ag an Clár agus gan hen scór fós gáin go le caite David Cahill. Agus ag a deire fágus siad fé Dermot Mumhan. Immert oscailte go maith gan deis na mórán ar scóirna go dtí seo ag na fórna. Mumhan a ríist. Lús ag an bhar chéine, Carrick Tastáil. Lámh mar an son agus an fé libre raig, Tarrington son ar Ghansi David Cahill, bhí sé stracha taring a séir agus an kick tSaoir sin tailte ag an Clár. Nis Dermot Mumhan a dul trasna chun an son na hógant. No, ní dhéananig fágus siad féin cúlbára mar dúirt mé tá kick má ag an bhar seo bhí sé cleachta a bhré agus nósfrucht in san cluiche le tamil an cúlbára is tócha tógant na gicin na mar seo chunig mar glísan sa galamh ag buchan Craobh Line ag a deir seach nó Craobh Connacht ag a deir seachtainna agus nós beidir dascar ó Stephen Cluxton Haraingeach seo chuganis ón burn ó Naomh Bracháin agus an Clár ag lorgan chéad scór an son den Caibhlinn trónóna leis an gitóg ordathe fósa dul ag turlingt bhfuil sé haran tras nán níl kick amach bút an son ag Corcaigh Tá me gá áir le chéile bheith an ceann me haran tras nán aige. Leis Sillibh an son ag Jack Trench. Corcaigh nis sa tóir cúlín dá go tain. An céad ceann níl fós scór feice agus cearnómad caite. Ben ó sé inis. Sé ar an tarníireacht. Fear ruch an taobh sin na Cathal McCarthy mas fidir Sillibh a gáil tar nascuige tá sé leis éin. Deachirtí an son Corcaigh Sillibh cumad cóngrat an líne díra cumad a leistigh agus rás chun Sillibh ag a deire Corcaigh agus trúrán Clár tá an taingeáin ó Corcaigh Humphrey Canty trisise sin a bhailú agus ag ceircaú seachanis Canty fós dul de Corcaigh Carrick Tastáil tras an cúla héinse deis an sa ag Corcaigh ach obair bhd dénta ag cosantóirí an Clár bhí seans istigh an son ag Dylan O'Neill ach ag a deire glanta ag na cosantóirí agus amach a hagan Aaron Killeen. Nis an fearlár Páirc Aidan Weaver. Go leor Sillibh an Clár ach ní líon scóir ag ceachtardas na fórna go dtí seo trónóna. Lánta sin is Shane O'Connell. Ibristeach agus ag a deire ibró sé bhábhar Cathal McCarthy. Corcaigh inis tre Nailo sé sin in captain. Iarthar Corcaigh. Tá lús go cinnte in Corcaigh ach go dtí seo cosantóirí an Clár a déanamh dóthaí de chumad amá. Nis spás am thar glíán.
Sean Welton is bralish. Bheith boga agus ingel massive arcane. Dín Farlar Park, Harry Cogan. Nash go fadal Ben O'Shea. Be Corcaigh fine canish. Contacting Thavesaw out of Jack Trenchik fanacht. Dolo gwyn y gydina. Dylan O'Neill for a couple of score Mahan Tacton Chicata. Ben O'Shea in ish. Ben O'Shea, Fichant in order. Durche, Ramishan Mo Derek and counts on. Haran Chasnon, Cade Marhu score all and saw. On Farlar Park, Le Hirrickton Cade score. Cade scored Tronone, Corcaigh. Tomlinton Cade score, Egadera. On Earson son, Egg Ben O'Shea, Corcaigh attack the East. The town to Darga, County Cale, Shakti Harry Cogan. Deshanish. Corcaigh, agus on a tossish and brever imistach East, Dylan O'Neill. O'Neill, ag fecant in order, Illing Gergamavi, Bird Cousin Tor and Akelesh. Oh, go Hallianton son, Eg Dylan O'Neill, Tal Rochulin, Den Cade Scuff, Echo Corcaigh Tronona, agus and Dog Counties Fair na Cale few. Nish talked up on Clár nach Ligashi the Corcaigh Forest Bar Rover a Galton saw. Cansa Boutica. Ibristachanson agus Spider will chance to get Connor Burke. Burke force attack shock Osculty in Isha Corcaigh chanson saw again Clár shots oh vi Shane O'Connell vi shag Lorgna Pella ag di halavut and Scottish to get Corcaigh agus chance go talk to Macarisht. Nish count Garden time so to Danny Mescala. Ben O'Shea for Shea Sor Huli no Keen of O'Shea Fosadol and pass Machan so Kafala Danny Mescala reach Ashen the 4 and kick Eric and Tuckton Chicata. I can raid to her on some Griff Shag Brugus and kicks Air Toka Gamar Dermot McMahon. McMahon Foston Clár. Well that's Stracha Yen of Sonner Bert in Akelesh. Agus Egadera Durico scoring raid to Orish and a fairly mini Timmy McGrath. And kicks there, Egan Clár. Should talk to Shachta Daniel Brody. Brody Favru, agus Dialavu Mahanson Agushin Harrington. Corcaigh reached. Goyachs na Sholtanish, agus he Ganis le couple nom and Nusen Daw scored Dernak. Agus Godain and Tain Daw scores the clear. Kosh Nakofada, le Dylan O'Neill, Shanson saw, Egg Corcaigh must feather shove Vugga Trasna Cool, Shalvagoni, Egg Dylan O'Neill and Canson and British stock. Go Hoolin Untake O'Neill, a sticky Kayla. Agus too soon to get Nick Corcaigh. For Rain Harborough. Corcaigh in Uchter in St. Cade Den Omid. Nish Owen Byrne. Kick him out on Clár. Tacting Taves Haristi David Cahill. Derry Breen Shishin Mac of over Corcaigh Gocker the Dull Dove and Southron and Joe Moret. On Douglas, Ibristachan Son East. Shansonish Trey Danny Mescala. Mescala Fosa Dull. Let's get Doug County Ishal. Imesh Doc Celine Tawn Talk Cool Egg Corcaigh. Danny Mescala. Agus Shin scored Kinunuk Egg Toos na Himmerhen. 9 Oma Dira Kacha. Talk Cool Egg Mescala for shape. Kick Eric and Tacton Chicata. Count on Immert Oscal to Tronona. Agus a Brabna Soul. Top Faris Bar the Shea Cooley Natra. Hain a tree Egg Corcaigh. Gone in score Fos Egg on Clár. Nish Corcaigh attack to reach to and Clár. Began in her foot na hot inish. Agus Ni Carroke she and Coochin of a gale to accurate. Corcaigh a reach to Danny Mescala. Faryam Shgun Cool. Gati Humphrey Canty. Tam Winnie Naka. Tam Mish Nakanishaka. Agus an Rose talk to you than Clár. Now Sockrug agus Eric Chacht agus scoring a goal called Guluk. Shakun Corcaigh reached. Desher Coolin Ellen counts Egg Harry Cogan. Oh, God, countess and scoring a top fecket Tronona. Nis Farna Kayla. Visha Shin arouse and down Egg Harry Cogan. Hina Carinish. Den Omid Cat agus Ficken first portion to Oscar to Egg Corcaigh Tronona. Pólatic Ficken will far brisha Coillte to Shig Bugga Coma. Cahill McCarthy. Di Mescala. Fick let in the park in Shah Huside. Egg Corcaigh out of Oshin Harrington attack the Shack Dove.
Prabis sin fós a dul a bhábhar Corcaigh agus iarracht eile teacht isteach. Ceann an mithe isteach agus a ríist go halíonnta Haran Trasnán ní féidir le Corcaigh aon rud bunos ceannaí anamh tránóna sár cúlín a ríisteachá agus an ceansa Haran Trasnán ag Seán Welton is dólam. Farspar an a bheith oscailtanis ag Corcaigh agus brú go cinnte ar an Clár caiisiad rud éigentí anamh go mar chun fanachtán san cléthe seo. Better gúil oscailtínis, scóraigh tastáil, brú chun ceangan Seán Fennell fós a dul sean san ag an Clár ag a deire clúdach má siar an son ag Corcaigh agus an ceansa glanta ríist. Corcaigh a ríist a tacht. Seach sa lár, bególa bhfuil fear breisiacha de Landry. Ag a deire an fód seastan son ag an Clár agus an lán cúlaí a teachta amach Conor Hill. Fuoi se bhéigim an son dó. Nes an háchtach don Clár teachtasteach agus scór a cháil glúach tá fear sínta gortan son be Coillte tastáil agus deisiachá an hála Harrington scór dearnach ag Seán Welton agus Harry Cogan ribh sin an cúil ag Danny Miscala cad é mar chúla bhí aige agus in áíre Corcaigh go dtí seo ar a sábhín só agus gan caite ach dos é nómad an sá in Coillte in iarthar an Clár. Bhí manín agus dóchas éigent ag an Clár teach seach tríis bu amach gona hibredáin an teachtan sicat agus léir. Fiúgus tá se an difríocht atá athra 8 gúlín agus mar derm se dos é nómad caite an sá in Páirc Naomh Muire in Coillte in iarthar an Clár. Nes an réiteoir dúireach ag cinú go bhfuil an timreoir tá sínte cear go leor Coillte a gcónaí á chur air dar nó Ciarí agus Tibredáin ag casamh i gcuine bhí chéile sa cluthe leithcheanna se le tránóna agus bútóirí an dá cluthe ag casa le chéile déilún se chuún ag lethe ceannis na mún cín banisteoir Corcaigh an son Hálí O'Sullivan ag fearisteach dar nó ír felúdóir le Corcaigh ó Ross Carbris an chéad bhíon dó ganas ó héh banistíad idir chunta bhí sé le fórna féí seo héh carte go séide agus seo an céad ceann tas na ceann mhuara más maile agus tá cinnte go me sé gur dul choáte le craobh na mún agus bheith súlbeidir go mé Ciarí an lótha droch flin go dtí seo im líon ag Corcaigh caiidir fé fithe gona ag Corcaigh go gona Ciarí caiidir fé fithe gona Ciarí caiidir sna seintir gona Ciarí agus in san clé ceachra cena sin teachta cata Cailúnta ríis tá lán chúlíonn an Clár Conor Hill Merigach go agus is dólam go méid ar an fárcha gágan se níl sé fécin go maithan son gur tú an sonna chuirteach ar Conor Hill fear listí chasaigh agus begur an Clár ahrú luach a dhéanamh an sásta cléthe cic sé siar an sontí ón barn. Leis arim hís fuman an David Cahlar a gohfuil gáil lús a chuirteach san imirt agus I chuirteach san tosa lús a hastín scór na hastín ón Clár agus stad sin ceann go dtí James Bloney I bre raigdí Diarmaid McMahon sean san son well tá cailí sin son cinnte ar David Cahill agus ag deir se go fáil le Seán Fennell Bert sa tóir ar an lán cúlaí ar an cín dunacha Fennell teachta seach I ling géir go má an ceann son Haran Trasnán well sin tús má scórála an Clár Iling Harveh géir an son ag Seán Fennell bhí sé féhrú scór a heasta go dóite ón bhór an áitiúil. Héna cúig le nád a hain. Ug sé ceithre uair clicht an scór sin teacht ach tá siad ar Clár na scór agus tá bhaidís brúiseach agus ceann na gáil gáil bhaidís go mór in san imimeach am go leor le tá Leo Switzer inis an Clár. Ó gadíocht maithan son ag Cian O'Connor. Ach ar an déhheile go ar neas dúrach ó éifeachta an son ag Weaver tá brú an sonar agus tá an cailís gan éon ceis lámh an áirte agus mór haimpel ar bhanéil agus deise an Clár teachta ríist. Be si tásta bheith ar Clár na scór ach tuige si go bhfuil ar fós le déanamh teachtar neas in san cléthe seo Diarmaid Peile an captéin. Ceann ísise le go siúd beidir gona bro sé mac brú an sonach ag ar beidir gona bro sé go cinnte go Colm Downs agus Bert sa tóir caiisian fell chur amach agus ag deir go dtí Conor Burke
Ach bhí Burke dulta síos chun ceann na fiocha agus ag deire an duine trasna le kick harta agus cílíonn se sin go méid kick séir ag an Clár agus deis beidir tart fé scór eile. Nes fágad sin an ceanta fé Seán Fennell. Fuair sé 3 cúlín a teachtain si cata gona hebredáran. Scóir tastáil ón Clár. Nes tá sé taobhir an lína 15. Beáin ar clé ach in áíire níl irid agus pochaíthe ina aigean sa tróna agus deisiige ar scór an ceanta áda go maith ag Fennell ag taistil agus an tarna ceann tithe garad ag an Clár agus deis ag James O'Flaherty teachta Mac a rístómh. Danny Miscala hir an tanna carú leis na fuair cúl agus cúl again teachtain scata ón Gicéiricha. Aaron Keenan ish. Féhrú an son ó Diarmid Bail. Ag an deire tá James O'Flaherty an chun an fella hogant an passion gan a bheith úntaach ag a deire ag ró sé. Bhór Nailo sé agus deis ag Corcaigh teachta Mac a rís brú an son go cinnte. Ar Jack Trench agus an kick séir tócaigh Trench go dtíon taobh hail. Corcaigh in is tre Oisín Harrington. Passion seach sa cúne. Dylan O'Neill gá chúlín maithe get tróna. Fécintar ceann eile. Ceann sciúil. Dríochtúil. Mirúltach eile an son ag Dylan O'Neill. 3 cúlín den chéad go go bhar istigh sa cúne ó réine Carbra agus fear Spórt Corcaigh sin amach a ríistige. Sár hespántas scórna tucha uig. Héna séile nád a héin. Sin ceann go ar neise Corcaigh an luchlenta áitiúil gan a bheith sásta ach an réiteoir congur go mad an imirt se chugan is Danny Miscala. Teachta Mac an isis. Tá Corcaigh go dtíon taobh hail. Tá lús go cinnte in san bhór sin agus deisina sé Humphrey Canty. Ceann sa smach de Bert ag fearre Canty fós dul raig sean san tá ag má leanan sé tá Carrick tastáil áfach ag go deir tain sé siar go dtí Ben de Landry agus ceann san methe amach a ríist agus Corcaigh feinach siar an santí Oisín Harrington agus cinnte sin a chóirsáil go dtí go méid duine in áit níos fearr tá sí seanna Clár seo seachtí Cathal McCarthy an tamsa féhrú Carón Clár in aice leis ach ag go deir ráis go dtí Jack Trench deisina sin taobhsáil Dylan O'Neill. Dylan O'Neill gearhisteach an son tá Paul Agent tre chosint an Clár feice ag ag deir sciúrin an fellúig. Beidir gan ró sé amach stílan tachar an son ag Corcaigh ach ag deir tá cice isteach an son go míad leag a deir an réiteoir agus fágad sé sin go méid kick séir éas go maith ag Corcaigh agus sean san fearspar sin a bhéadú boutabháin eile. Nes sé fear Chargilí hán Ben de Landry thógadh an ceansa. Céad seans ó kick séir go tróna. Nain nó me díra cata. Tógann chud am leis a ceann son. Áirde go maith. Agus tharn trasnán an son aige. Héna seachtain ish. Gwyna ein cúlín amháin. Corcaigh a rís le seileamh an réiteoir scuile leis an imirt. Ag go deire tá sé chun an ceann san a bhogad chun tosig. Well tá fear an Clár ag stracha le fear Corcaigh an son agus ní haithníonn sé sin leis na cuairtóirí mar an. Ag go deire an Clár teachtar an núnsaí beag díma or nach bhfuil cláirithe ach éon scór amháin in san chéad le. Kick séir is acu agus deis tart fin na postaí. Ó tá son go isteach an son agus rudí teap gáín tasaí inis le cúpla nómad an réiteoir in aice leis an imirt an son agus seans go bheith mis carta gan bhail mar derm sé rudí teap gáín tasaí le cúpla nómad an nús. An réiteoir ag gléach fear an Clár trasna chuige agus
Bert on Clár Stolam. Nu will she come digging to the number $1 is go well. Substitution on the Clare team. Number 12, David Cahill, is being replaced by number 20, Garrett Townsend. Oh, Sha Ahru Denta Ireland Clár. David Cahill me agus Garrett Townsend is shikim go botún ó have Clo in St Clár agus gur Ben Delaney a town ó have Corcaigh de agus botún atá sa Clár and so some le scale but a Ben Delaney for and score Dernak the Corcaigh botún mar dermse in St Clár Clo to card to Derek Derek and son Darren Clár Aidan Weaver Sha he'll make a rev Kalish Malishach goma in Arira Dent and Sonega agus tá Rudí imethe ó olcoholcanis ag an Clár mar bhíidir féhrú ba sé a bhad níos teachra gan a cahardí gur a barcaá agus Aidan Weaver imethe isteach san seastáin an son agus buléisisin go cintanis an Clár. Seileamh gcónaí acu tá scórna ag testáil go dóid má bhí scór na riomh testáil á sé testáil inis an ceann go ar náis ag Corcaigh. Gachard inis bhór na gúirtóirín sa trán se chun Ben Delaney agus garisteach Bert ag fear ar gur sin na gáiltar náis ag go deire hí stracha dhéanamh ríist agus tá kick sé le Corcaigh agus gur bé Delaney héna thóg an cansa agus an scór mar a bhí na gúlín idir na fórna sa héna seacht le nád a héin an sa Bart Naomh Muire i Coillte in Iarthar an Chlár agus mar derm se trachnó na áling chun Peile tá scórna den chéad go hin ar feicó Corcaigh tránóna. Dylan O'Neill Araus agus iireachtaí macha go mbeidh Harry Cogan, Ben O'Shea, Sean Welton agus an cool sin ag Danny Miscala. Nis Ben Delaney. Rís tógan sé chudama, Tóiste, Raig, Farsbar Corcaigh i hína macatí dególín. Second glór tóca agus ádathe agus imethe Chasnan Coolanson ní leanach an tarna ceann tá mithir stray ag Corcaigh ach ar fór Elanson an kick séir. Mission kick amach rísil teachta ón Barn. Taobh sut an farc Shelvan son ag an Clár tá rúd ag tastáil go cinnte rih le agam tá aon seans a bheith a chu fannacht in san comórta seo Diarmuid Boyle an captain. Teach amach an son tá Conor Hill cuine go leidir taobh le cethir díag agus an rair dochreid áling an son tá mé fécinn amach ar an Atlantic tras na uing an son agus na taunta chó sochar mín is a dhéad go bheith ag tús na bealtainna seo chun an Clár teachta ríist. Far tá dúr taketeach ar barc an son sin é Garrett Townsend far chuair a Clár. Gdíon taobh son is Leo Switzer canaracht ag tastáil an Clár inis. Diarmuid McMahon seachtí Townsend ríist dul a rúthair. Lámh ar a ghraim an son híl mise agus ar an tarna uair tá adóg sé an son ag an réiteoir gan éon ceis ceann mar tóca an Clár beidir gohfuil oscailtí an son ag Daniel Brodie. Cuoine gohfuil fear sa mar sé Corcaigh agus go leor gansa darga hir an son. Ó ceann son thnáis ag Corcaigh agus a ríist a spáin an sé chó dachras tá sé an Clár na scór na caiimsú in san cléthe ganach scóráin is sin na techt tris ceathrú uair ag Sean Fennell agus gotí seo Corcaigh na maistrí ansá. Seach sa cúngi Humphrey Canty glór na Peile ach brút amach ar an lína agus an kick sleas a godain den semach an chéad kick sleasan sa tránóna. Taobh sut an far tá Cathal McCarthy tris roch má dhéanamh húsan san cúngi má ag chin si dé. Ag deir fág siad fé Cian O'Connor ar bhalin Coillte. Cadí McCarthy. Ach an glúiseacht ag Corcaigh. An a bhathair fág godí seo. Nes Sean Welton.
Cúlín Maníos túis agus fuair sé cúpla scór maihan teachtain Chicago gona Chiarí. Jack Trench an tamsa. Corcaigh bra fáinach, fearr san reisicá cuoine comá. Brúna sé an Clár an Count an Ashley Delaney. Ríist. Fearr san reisicóní ag Corcaigh brú an son ar Danny Miscala. Agus bhí sé taringe chun talún beag an kick ar Corcaigh. Agus Delaney dal tras na ríist gona Count an a hógant. In áiríir le beidir denómad lús an cléthe brancher nós cléthe dúlána seachas cléthe leithcheannis críomha sa bhéad is bhfuil fearspá réúnta mór ag Corcaigh agus ní féidir leis an Clár teachtasteach sa cléthe ná é de bhar sár chaidán Peile Corcaigh. Nis Delaney leis an gics air. Tá sé spéisiúil, tá sé tógant beidir 2 second díag nó níos mó sa dógan sé an kicks air. Nes Ben Delaney ar 4 íle rís an tríú ceanna ar stray má se beg tíma ar Holly O'Sullivan beidir na hirirtí sin tá crotha nachhfuil tóca sin an tain rud beidir gur féidir fiabhsú in san tarna tréimhse ach 3 nómad agus cúpla second le dul sa chéad le héna seach le nád a hain agus cumna meas a fiú gan stáid seo ar Corcaigh. Sár goháil an son ag Cathal McCarthy. Brúan son se le bháilta ag deire, déint go mbeidh Humphrey Canty. Dín Clíhall, Danny Miscala, fearr an chúl. Gearisteach an son. Miscala leis go tóg ach an Count son ag casa agus Kerrick an deireachtaínis ar stray ag Corcaigh agus beag tíma ortha 8 nómad gan scór agus 3 sean scéalte agus Coillte. Kick Mac ríiste gón burn, a bhat níos gléthránaí sa cúl ná James O'Flaherty ar Dave Ella. Shelvin is an Clár, scór ag tastáil godóta rih an brise. Sean Fennellan, tying bháin ar Clár na scór dóibh, a chalí seile agus tá sé gorta. Tá sé methe síos gorta inis Fennel. Le rógan réitor chomá le Jack Trench is tólam. Agus cíimiid carta go cinnte agus carta buíon son peachasús ag Jack Trench de Corcaigh. Agus tá Fennel sínta gorta a gcónaí tá 8 nómad agus fethe caite beag nómad na ggó amcútamh gorta de chuir le deireann céad lethe denm semach agus cúpla gortú agus ahar dinta chomá a cho héh scóranna de héna seach de Corcaigh nád a hain ag an Clár naigúlí natar is mór an méid é nuair a chuoinín tú nach bhfuil an Clár ag an stáid seo 4 díag agus an carta darg sin peachasús ag Aidan Weaver. Nes tá ón burn an cúlbar tá níos chun an kicks air seo a hógant agus má bhí ardú crí a tastáil riamh tá sé tastáil is ón Clár. Tá Sean Fennel fós sínta gorta agus cóirleis a chur air. So ag fécintar Craobh an na mún well Ciarí ar bar agus chuig a Craobh bút go siúd ceann agus trucha ag Corcaigh tá si tarná darnó. 7 gang ag na Tipperdig agus an ceann Dernach agus son in gohfuil a haindig agus an son an Clár well an ceann Dernach in 93. 7 agus a hain blian ó hen agus go daine le 3 Craobh Mionúr na múnaá. Ceann amháin fánarach ag limnach an 56 agus níl éon ceann ag Port Láirge má se idir Corcaigh agus Ciarí in áiríre an Craobh sa untús agus an deire ar an scéil tróna go méid Corcaigh Harnáis sa Craobh mana dagan a Shairí Lazarus de hais ag Harnáis ón Clár sa tarna le. Is cóirleis fós á chur an son ar Sean Fennel. Fuair sé gortú an son nuair bhí sé teach tríd leis an bell an tamson. Agus an réitor Timmy McGrath ó Úla in Limnach dúirigh ag cin tú go bhfuil sé go bra sa le dóghaigh ón burn an kicks air seo. Sin dúircha dul seach an am cútamh gorta níl fógra feicethe fós ó thaobh David nómad a bheith ann ach tá deis is an Clár agus tá scór ag tastáil godóta uathe. Ón burn. Go America tá Sean Fennel Harnáis na cosa. Agus tá sé cear go leor. Agus inis medalh don kicks ar ón burn don Clár an Council leis go tóg arda go má Will Crinnes
Níl Ferrer, Tain Count go down at our Forílacha. Ach, hastig score. Níl ach ein Coolín Awana Clár na score. Corcaigh Craobh Agadisha. Kick him at Gardig James O'Flaherty. Agus Carrot Nomad down Coot of Garta Fogarhig Darren Cade Lahansa. Corcaigh get checked the reached. Canson Egg Joe Moret. Fave ruins on it at Corcaigh. Egg Derish actually Harry Cogan. For some Reshagoni Quinnig Egg Corcaigh. Jack Trench. Came as some Reshan Sonic Trench. Agus Buntosh to Hernash Egg and Clár. Score Egg Tastal Godota Riv Laham Dirkon Mishnach Agus Ordu Egg to Heart of Dolishakti Nashomri Festish. Leo Switzer and Tamsa. Ebristach of Le Dara Townsend. Townsend Glorgan Peller Hernash Agus Toshege. Dollaruher Tarrington Ganzi and Son. Retor Egg Ligant Buntosh to again. Near Hon again Buntosh Agus Killian Shishin can make kicks here Egg and Clár. Toka Gamargati Leo Switzer. Scared Federal Clár of Riven Brishan. Federal score Egan to Galt. Shaneen Kesh, Corcaigh Titim Shear, Farsom Reshaka. Agus didn't she cousin to Gomadden. Leshan foreign loader shot on Gary Shackinson, Sean Fennell. Our National G and Captain Dermot Boyle. Naomh Joseph Dufra Gort Lamon. Captain Fosa Tacht. D Townsend. Dakar and Clár ein Vrisha Treed a Carlton son. Townsend Makafal Leo Switzer. Shell of Glory Switzer and Sotron Ona. Column Downs and Ish. The Townsend. Tarsha Coolina Hain and Counts on Titic Shay Gardish Jig. Cluda Galore Sheeran son Egg Corcaigh. Better than Broshe Mac. Dun Clár Shane O'Connell. Les Shelf Toshe Strakaha. Pluch to Shigan son and Rator. Egg Ligandon. Nakurtori Chaktamak. Agus Shakunginish Jack Trench. Fagan loose at Corcaigh and fell bugha gummar Gadin Tavella. Pass Clish atop Burton so the Corcaigh Dinaka show Danny Miskela far and cool. Nomad Agus second Fáca in San Chéadla. Macti Dylan O'Neill 3 Sar Coolín Sa Chéadla Tarisha Caunella Dylan O'Neill Akan Counsa all and Coola Poolta Mion Sonner Gagan Cool Bar own Burn Tachtamach Agus and kicks there Ganohan Sonic and Cool Barra. Bhíonn tons an Gicinte Egg and Clár gur tháinig sé sin amach dóibh. Sin sa Nomad Dernach in San Chéadlach. Héana seacht. Tá Clár na scór ag Corcaigh. Nád a Hain. Ag an Iran áú agus Ashta go máin níl scór feice le beag na Carú Uiriclaigh. Scór Dernach ag Corcaigh sa bhithú Nomad. Bhíonn Carta Dargan níag sin ag Aidan Weaver don Clár agus níl ein scór feice an ó hin. Second Fáca. Federation Clár score Chaim Shuni Yenig Mark Willing Council Garhamach Keen O'Connor Gus Corcaigh a Chaktamach Arish Kafada Le Trench Lor then Shelvig a Shootron on as Céadla Nish Danny Miskela Gamar Hernashti Cathal McCarthy Naomh Column Team Clehan Dylan O'Neill Count Dernach Ulcha Gunavan Posta Tasha Favruin son and pass Shakti Humphrey Canty Tá kick Sarah Ganohan Sonic a shield Agus Fáca sé sa fé Ben Delaney Nishtan Nomad agus couple of seconds down Coot of Garta had Katja and so agus shot and kick Dernach Masha in San Chéadla Danny Miskela a Hógaigh Cuarim na Gichin na Sarah Fáca fé shield agus Sad Shaw's Cossul agus chance on first person a Heen amach Gadi de Gulín and so Bark Naomh Muire in Iran Clár I Coillte agus well leis go tóga thóga sin ceansa. Tóga go maith ag casa a ríist áfach agus ag ar fóríl cúigéirt ar fóríl Masha Sa Chéadla ag Corcaigh agus leis sin an adóg Lahama Sétansa in áíar a Corcaigh Craobh Agadisha hannig an cúl cinúnach tris Nomad ag Danny Miskela agus cúlíní den chéad go feice trí cain go dain aus and down ag Dylan O'Neill ganach ein scoreán ag an Clár is sinna teacht ó Sean Fennell beg Ashairi Lazarus ag teacht tastal ón Clár má hastíú hu teacht Harnash sa Cleveland. Né gúlín after an sa Risha cúla go 7 gúlín ag Corcaigh cúlín amháin ag an Clár fannig íling búgfeint an chéadla teacht agus action ille an tarna le gan bhail. Score Mumhan teacht an Chicata Ben O'Shea in ish
Ben O'Shea, Fichan in order, Durche, Mission Mo Dirick and counts on Haran Chasnon, Cade Marhu score all and so. Brever Imistach Rishi, Dylan O'Neill. O'Neill, Fichan in order, Illing Gergamavi, Bird Cousin Tor and Akalesh. Oh, Gahalian son. Eg Dylan O'Neill, le Dylan O'Neill, Shanson saw, Eg Corcaigh Mosfeder Shaw, Vugga Chasnon Cool, Shelvagoni, Eg Dylan O'Neill and counts on a British stock. Go Coolin Untak O'Neill is the Stach and son are east. Shansonish, Trey Danny Mescala. Miscala Fosa Dull, Lesh get Oak County Shell, Imesh Doc Celine Ton Talk. The score no goal called Galuk, Shakun Corcaigh reached. Desher Coolin Ellen, counts like Harry Cogan. Oh, God, count us and scoring a top fecket, Sean. Prabishin Fos, it'll have over Corcaigh, because Iritella attack the Stach. Counts on a Mehish Doc, Agus a reached, Gahalian. Sator and Lawn Cooley Aaron Keen Dinakov, Fennel, Tak the Shock, Illing Ger Gama, and counts son. Haran Chasnon, well, Shin Toosma score all I can get Tronona. Fickenter Cownella, Cown Skilul, Driachdul, Mirul took Ellen son, Dylan O'Neill.
Doran ach ansá I Coillte I Páirc Naomh Muire agus well tá ná gúlín after héine seach goin ná a hain agus Corcaigh inúachtar agus cuioine comá an Clár taobh le 4 díag agus an carta Derek sin at Spánach de Aidan Weaver tris fehan om go leor caintans ag glaham dín arag méidir raibh se began dín carta Derek agus dín eile go raibh sé ach an réitor sin internetá gannas Timmy McGrath agus a geisiúd a bhí an cinenne. 4 díag a gona cúgardíag má se agus leabhar clic fáca idir sin agus deir na himar fécin céimh go dul ráidí clé ceannis na mún an lún seo chuing. Réitor dúrcha cin tú gohfuil caiinge ins na háit gur chórdómh bheith agus tá midir fannachtar bhirtón Clár tá siad ar neis agus réganis agus nuair tá réitor sásta gohfuil siad ins na honad chuí well tá nó sé an son cuasaí ins an tarna le. Tá sé take begáín fuair le cúpla nómad an nús began de héide a teachta seachón bharige chuing ach ar an mór am lán seanóna álinn chun pellantá I Coillte cean de cheantracha ládra pelle ansá ins an Clár is cainlam go má iad an clubbáisiúil caidhfuir I bhreacháin ag gimmar goin na strád bhaile fort láige ag le ceannis pelle club an na mún cúpla blian ó hen agus is dom gur chúise tí ahimmart agus beag ná go raibh an nolig buint amach nuair bhí an ahimmart agus an lá inúachtar ag maintir an Clár. Gá ahrú ar ar na Clár den tarna le. Number 7, Stephen Murphy, is being replaced by number 17. Agus lena mí sin immert agus jo mí Harrison again second. Daniel Brody is being replaced by number 19, Liam Clone. Má se dá ahrú sin dint a Corcaigh tar méidíomh again second iad ach lena mí sin immert agus Corcaigh a teacht trasna an gotí Aaron Keane. Se le farna gan bhar contorteach sin é Dylan O'Neill tá Spórt is úntaach sa chéad leige. Trí cholín den chéad got Delaney le pass garda seach an son. Clár an obair chosint ar fadí anamh ríis an lábh an ordig an réitor ag an tSaoir ag go deire ag Corcaigh. Na Harra sin well tháinig ifir naidíag Liam Clone tháinig sé siúd isteach in anad Daniel Brody agus an son an tathrólas a déint Neil Stephen Murphy tas nú an tarna le in áitiúd tá Caleb Walsh ó club an bhreatach agus deisianis ag Delaney, Ben Delaney fuair sé Canháin ó tSaoir sa chéad le agus deisianis ar an tarna ceann bhí cúpla ceanna go cúgar stré ba sé ggurcan cean sanna chur Harn Seasnán thóg misclinn ceann dearna goibh lam tá sé seo níos fear scór ba heile rís an son ag Ben Delaney. Agus degúlín inis idir na fórna. Chalís fecinn son ag an réitor agus táchtalt an Clár más féidir nig cúpla scór luach a gáilt in san leach seo den chluthe agus an cin sa búteach an onadí sa chéad le Darragh Townsend. Astí onadí eile sin é Liam Clone. Fer leis na cosa uair seo difriocht dhéanamh don Clár. Sin íon ceiste bheith ag Dermot Coughlin. Is caithigh Dermot McMahon dul siar ní McMahon a town ach Caleb Walsh. Ceann sa chur raige don Clár jo go Walsh an ceann ar neis ní bhaig mar grach sé seach sa lár agus go dtí Darragh Townsend. Far cinenne le sellh. Go dtí Liam Clone. Clárnis a glurg slí éigen deisteach an tarfis go ruch má dhéanamh ag Dermot McMahon. Pass a go deire, go dtí lántasí Shane O'Connell. Deise go siúd leis go tóg an count an ag O'Connell. Tá sé Harn Seasnán. Túsma ag an Clár sa tarna le scór a bhí tastal go dóite. Shane O'Connell an tamsa. Má se an tarna cúlín ag an Clár. Agus an farspáir sin leide begánín. Corcaigh ríiste tacht, tá siad láidir ní léon ceist fé. Aaron Keane an tamsa. Immerthirí ó 3 club díag ag tosnú agus ó breis agus 5 club ar an banéil dochreid ar fad. Go dtí Sean Welton an cúnta ar fad trete agus fistrathe ag an Manisteoir Holly O'Sullivan agus ag éireann chun na Immerthirí is feargáilta Corcaigh Seanóna tá céimenas an reis tóg an son agus cílín sé sin go an kick séir amach ag an Clár.
Leis an Clár tacht ar an sí. Bruin son, an Clár ca an pass a hartúthe ag dera. Liam Clún. Clún a ríist agus ag dera éis go dtí Dara Townsend. Ó chuair a Clár. Dachar brise tríd an son. Coolbarnish take amach. Nósfrucht é sin le cluichí nús. Ag leor cluichí an coolbar a bheith teacht amach agus ag immert geall a bheith mó. Páirc agus an tainrad má bhirtar an son tainradí bonós ceann amach as amach. Deisinis ag an Clár tre Diarmid McMahon. Láh an ordig an réid tóir agus an kick séir sin le bheith có agus Conor Hill le sellh. Léis an coolbar san gnéonhic. Na bhfuil sé tócha tá sé tócha go mar. Réon cum a sé dtíón bar an coolbara agus beag seansa go bheith Páirc in san glúiseach sa don Clár. Lán Coolí ríist. Cúnóid caite in san tarna le Coolín an taobh, bhd níos cormas tarna tréimhse go dtí seo. Ach an Clár sa tóir ar tuile scórna. Liam Clún. Go leor sellh go ónar tháina sé isteach go cinnte. Machtaí Clún a ríist. Sé leid swinmh an son ar feig secondar Coolín a shriel ach jo si deis ó chic séir agus seans má se ar scóil ag an Clár sa tarna le. Is loch na goie beidir ag taobhú leis an Clár in san tarna tréimhse ach ag séad a beidir tresna na Páirc níos mó na aonar deile. Craobh sé leis an gic séir seo. Scóir tastáil le. Ceann sanna teachta seach ó Conor Burke. Ó, sin scóir maithige. Sin gá ceann is tíige chéile an Clár. Bhearna sin síostí 8 golín. Cic amach an son ag Oisín Harrington agus seans go Corcaigh teachta boutáin eile. Tis úthach ar an tarnéireacht smacht an son. Pas clise seachtí Danny Miscala. Ó, tá cooling drimfuit an son ag Miscala gan éon ceist ó Conor Hill agus bagólam sa go mbeadh carta buí an son tailte don achtra sin. Ó, Miscala sínt an son. Ach, beidir gur bhágaigh an réitóir é leis an gic séir. Sé Delaney hógaigh. Bhí sé crainn go leis an kick dernach. Ceann le hilling níos scéire. Gá Coolín ó chic séir go dtí seo tránón ag fear Charigh Líháin Ben Delaney. Dá Coolín dernach ag an Clár. Agus cin go bhfuil fear Corcaigh ag fág na Páirce le gortú an son da nó méid an second cé tá methe ach lena bhí leis an gic séir seo gcónaí ag Ben Delaney, an ceanta ord ag Delaney ach teachtamach dín Clíháin smachta sig an son ag an bhar contarteach Dylan O'Neill an pass las mogadí Sean Welton agus cóimar túnta an son ag tosathe Corcaigh an kick séir teachta seach ó Delaney go dtí Dylan O'Neill amachtaí Sean Welton an tarna Coolín go siúd agus an fear spáir neistí 9 golín a ríist. Sin ceanta bhfuil fad na talún híl mise, se fágadh siad féin Clár é, teachta seach an son tá Diarmid McMahon, an pass a bristeach an son beidir go loscailtí, Townsend an Counson ag a dera, thar an trasnán ag a siúd, se Dara Townsend, le scór Mahan son. Don iarná túil tá siad a bhád níos fear in á riire in san tarna le, catú sin na hartómh, agus ní hamháin sin tá siad fós ag immert le cethardíag ón bhitheanóid sa chéad le. Substitution of the Cork team, number 18, Niall O'Shea, has been replaced by number 17, Cian Coney. Má se tá an captéin ó Uirchan in Iarthar Corcaigh I ceantar bhéire tá sé mithe do chuirtú an son Niall O'Shea buile sin dómh mar bhí sé teachtar neisio chuirtú tá sé mithe ríist agus ina áitsú tá Cian Coney ó ánithe Clyde take seachar Iarthar Corcaigh má se ahrú déint an son ag Corcaigh seo chun a ríistíd. Cúlagus 9 golín gona nád a cethir. An sa Bart Naomh Muire an ceantal me seachtaí O'Neill a ríist. O'Neill chun tosaigh, beidir gúil sé cuioineh ar Cool an ceantal lena gáir an Haran trasnán an ceathrú Coolín tránóna ag Dylan O'Neill
fear réinethe Carbra agus beag Tráchtaire siú tá cinnte machchan so. Ross Conchella an son hís fúm. Chan láh an ardig an réitor agus kick sé an son gan óhéag de James Blunny. Can son a seachtaín lán tosaí sin O'Connellach cúpla airlach róád a dóig dara. Tá meach sé sin tríis titim seachna a gléich bhil bheoch sean an son. An Clár chúl ach níor ibric sé amach. Amach nistí Liam Clún. Smachta bailithe agus an Clár teachtarí agus in áír nílan túáil catisteach na ag an bhór an áitiúil tá sé trid a bhd níos fear in tarna le crut níos fearcha agus ochras in a go immerthe. Ríist an ceann sa búta ag Conor Burke. An pass sin ag brú amach don Clár ag deirdí Shane O'Connell. O'Connell fós adal an ceann an seach trasta. Conor Burke in don Clár Ishal. Mí ceart an son. Bhí deis é Caleb Walsh. Bhí sé nace leis ach sciúr an fel amach Harris agus fóríl ach an Clár ag crothú seansan cúlan so. Sin gá seans crotha ach Coillte in imimecht 60 second. Agus tá sé de corbrúga cinnte Corcaigh. Cinach bhfuil se go thomláin le feiscin go dtí seo Clár na scór. Nes Sean Welton. Agus Corcaigh leis an bhar breise teach go mar go dtíon taobh eile. Sé Ben Delaney. I breisteach tíon fear leir Páirc, ben ó sé fuair sé cúlín massa céad le. Deiseanis ag deire ag Danny Miscala. Agus sin an difriacht. Féach an cóimirt an cóhiiscint agus an lús atá an son ag Corcaigh. Cúl agus cúlín an isig Danny Miscala. Substitution of the Cork team, number 4, Joe Máirt, is being placed by number 19, Billy Ryan. Má se arúil an son ag Corcaigh agus Billy Ryan. Teachta seach in anna Joe Máirt agus an deis ag Holly O'Sullivan. Bain se gúsáid an seán. Clár teachta ríis tre Liam Clún. Tá bhaidis cúil dhéanamh sé cluthe de réon chuma agus tá sé de tríl. Láh an ardan son an réitor scuile leis an imirt. Ach tín thóir ag Craobh Peile sin é seán fennel. Leig sé lábhar agus an cic amach a dul a bhábhar Corcaigh. Seachún Corcaigh inis. Sean Welton. Lábhar a grim gan éon cheistan son ag Liam Clún. Agus an réitor an tamsach an cáirte buí anachta. Bhí sé tróchrach agus feinach go deirnach ach tá mé cinnte inis go dtich an cáirte buí. Se cáirte buí an son ag Liam Clún. Does é nómad caite in san tarna leathan so. Lá an cúlí teachtamach sin é Aaron Keane tá sé compórta go máistigh agus fán teachtamach buáín agus chud an imirt iescint in san carú uiriclig atá fáchan so. Green fós in orde agus an Atlantic marderm se le feskend a rock nóna áling chun pelle an so in Iar an Clár. Can sa sláneisteach go fada le Cín Cooney. Dúir take seach ar Bark. Cooney fós dul sean an so ag Corcaigh an can sa sláne. Well an Clár ag marachtan go con túirteach a stig ach ag a deire Calís ag Corcaigh agus kick séir go nótha istig an son ag an Clár. In is an Clár ag leir slí ag an tríd an so. Agus Máirt tógiste an son. Treála siad ar cúlín eile. Se hinna héindig ag Corcaigh nád a cethir ag an Clár agus tá Clár na scór bunos ceann an tá hinna de gona nád a cethir ach den semach a cinnte gur hinna héindig ag gona nád a cethir tá ann agus an cúlín deirneach sin ag Danny Miscala do Corcaigh agus an fear céin ag Ciarigh chamad leis stig an son níor dheirigh leis agus an ceann son a methe cic slasa agus é sin tóg ag an Clár.
Bhfuil slíag an tríd. Bhráil ó cúlagáil tarntan son Dermot McMahon agus kick séir tailtan son go maithaige. Is don council le bheith Conor Burke for sé kick séir níos túisce agus an luair go teachta seach chun Dave Lína tóg timeshare agus chuir an council Haran Trasnán. Agus don gurbe sin rud Frílig sé a dhéanamh agus cara uirclaigh beag na cat in san tarna le. Leis an gitóg an council Haran Trasnán an tarna cúlín is Conor Burke agus tógann sé sin omláin an Clár gotí cúig cúlín. Chílinn go bhfuil 9 cúlín atra. Substitution on the Cork team. Number 22, Ben Delaney, is being replaced by number 20, Niall O'Callaghan. Delaney ag fágan na Páirce agus tá O'Callaghan a teachta seach ar Niall O'Callaghan teachta seach ar an Corcaigh agus má sé ahrathe go leor. Á dhéanamh ag an dáhéivan sa se chuún an Clár ríist ar an Cilín ó Lissí Chathasig. Ceart hart an Clár iad a fad níos fear in san tarna le. Ach fear breis a gcónaí ag Corcaigh. Teachtamach an son ta Harry Cogan. Billy Ryan an Tamsa. Cara uirclaigh fácathe. Fós an lábh an uachtar mar bhí an tús ag na cuairteoir. An ceantar sleanaisteach go dtí Ben Delaney smachta go háling an son ag bheith na talún stoppa an son an slíéigent ag ón burn agus ag a deire kick séir ag Corcaigh. Réiteoir a raibh sin míad leathach. An kick séir có. Agus san gur bé Dylan O'Neill tá glór na pelle. Ceithre cúlín ag a bharcéin na tróna iad go léir ó nimar toscail go dtí seo. sé na hílacha cheangailt sa le dríála sé ceann ó kick séir car Haran Trasnán. Nis Dylan O'Neill ó réinethe Charbre. Leis an gitóg ní hén ceannas fear ach ag a deire. Tá sé mithe Haran Trasnán. Cúgu cúlín ag O'Neill. Agus an bhearna sínt go dtí 10 cúlín a ríist. Sin kick amach le teachta ón burn. Clár na scóir fós mí cheart an Coillte héna héinte go take siúdach I món ótaí agus an dtíine lech héna dóigh is ceart a bheith ann ansá agus cílinn sé sin go bhfuil 10 cúlín glán atra 9 cúlín atra an mrise agus an Jón gachíirt an Clár tá Corcaigh rómhádómh ansá tránán ceantan me Haran lína ach an réiteoir Dala seach rá go méid kick séir an son agus tá sé tógáil amach I leabharing dubh a ríist an son. Tá sé chun leabhart le fear Corcaigh an son agus tá carta buí peachas sús an son ag Humphrey Canty. Agus an kick sin me Harnashtí ón burn cúlbar an Clár. Leis an cúlbar teachtamach. Gá seans go dain ar chúl ag an Clár ach an dá ceann Coillte agus dá me ceann amháin a fiú feite có. Well tharraigh sé mis nach ag an dómh ach go dtí seo tránóna lámh inúachtar go cinnte Corcaigh. Nis bhfuil seans ag an Clár an deis an son ag Colm Downs ach tá chalí seile tá sé brúte bhí sé gur an pass a chuir leistighe. Ach fág siad fé Conor Burke gá hiic séir gnótha agus aimse go dtí seo aige. Ba ceart me an tríú ceanna nisige agus an bhearna sin leidú go dtí 9 cúlín a ríist. Díreach os cór an cúl agus tá an cúlín an son aige. 3 cúlín a Conor Burke. Sé cúlín inis ag an Clár. Deir an clog go bhfuil nó a díg go le caite. Number 5, Leo Switzer, is being replaced by number 18, Cathal Casey. Tarú sin ar iarn an Clár a Cathal Casey ó Lissí Chathasig teach in anad Leo Switzer. Agus tuis go an dos é nó an deirn go mar sin. Teachta seach seachún Corcaigh. Machtín clíháintí Sean Welton.
Agus Welton le pass seach fa le Humphrey Canty feh rúiste an son bhfuil Carr tá fear sa meis gcónaí fear Lár Parker blocháilt an son tá sé nós Ed Fellis tic an son tá feile gcónaí ag Corcaigh agus an réitóraigh fearra Clipper Dimmerhorí an son tá sé Canty tá sé good ar an son James Blunny don Clár agus ige deire tá sé sin dínar tána mundíl tá sé sin dínar bhí seornú Cathric strachas ní bhaig sin feile hartúig agus ige deire an kick séir sin ag Delaney agus ag Corcaigh agus seans an firstpár sin a hína amach dí deú lína ríist. Is Delaney gonna count on a hógant. Dí se tróna gá cheann ó chicken na séirige an countsa ordathe go bocht well big obair le déanamh aige nó an ta a bheith go món an cuairm sin i chinúd an chécle eile mar á cúpla éireacht Coillte in áíir tróna leis a chuún ón burna ríist a brog an praba sin amach don Clár agus crumma síos an son tá Colm Downs smachta féhrú tá lámh ar a grim an son agus an kick séir tá muid dalisteach in son denometernach den Imerton sa Coillte Clár tríd go deire anion deú lína bheith atra cean sa blochálta agus Corcaigh leis a bhar breise clúdach siar go maihan son agus deis Tráchtaire Tomás tre Cahal McCarthy. Passion gan bh úntaach agus cuid ar nasin son ag Craobh Peile sin en captain don Clár tróna le lús seachtí Conor Burke sa chúnge trasna fécinn sin orda seansar Coilín an count son sár Coilín scór an cluiche beidir an son tróna Conor Burke an carú Coilín ag an tosaí don Clár ach an ceann is fear ar fad aige glúiseach dúntaach agus críocht an scóthaige. Clár ag tréad agus ag tréad go deire Arú déantar an Corcaigh tá Ben Delaney ag fáchan na Páirce agus iver héindigh Danny Donovan tactaisteach in áitiúil mar an hara dhéanamh antá Tá bhaid an Clár cool in éirí ag sé críoch má ach ag an stad seo 8 gúlín idir na fórna agus an lábhanóachtar fós ag Corcaigh an tróna ceanson có seach sa lár seansar Coilín eile ceanson i tactaisteach ó mescala cúla búlta Bhí áiríist an son agus James O'Flaherty tactamach na ceansa a bhálú nó ón burn McCarthy marrá. Cearta harta hibridáran agus céiríomhidir gomas an imirt in san clé lechanis eile ach an sotróna tá Clár fós ag tríd go deire Conor Burke agus an Coilín deirnach again pass gan bheith úntaach agus ag deire a bhábhar Corcaigh bheith an kick séir sin ach bhí mar ágribh Tiberdáran agus Ciarí Congrach in san cléthe eile ag leathm ach ag stad seo tá solas an le atra ein Coilín déag atra agus denómad fósaldal agus eochtarrá go méid Ciarí in san cléthe ceannis gabh leis agus an commercéilean tá chumá go méid Corcaigh glótha agus go méid ahimirt bhí mé hí sa barcháistín de stack an tatan Chicata ní raibh atra gá Coilín tar nó an ché cluichim líana ag an dá éireann tóg an cluiche seo raid go móríd agus beis ag súl le casa gona bhí chéile a ríist tá cinnte má Harlín sé sin. Corcaigh in is tre Harry Cogan Dín fear contarteach Dylan O'Neill Coilín úntaach tróna get lús fé dul ar rúthair O'Neill fós dul isteach Bert ag gur agé stoppa casan sé haimpel agus tá Coilín aige dríoch dúil amachchas amach atá an fear óg seo. sé Coilín is ag Dylan O'Neill. Na Coilín atra ríist. Is an Clár fós a teacht an lánta síon son Shane O'Connell se cófad le Liam Clune mar dúirt me íon tuáil caiisteach ná agus catú sin meisneach an Clár leanún se ráitín deire kick séile go nóhann son stiige cá agus beidir go bheith go méid carta eile teacht gan bhail gur bheith Conor Burke a thóg an ceansá
Ó Ceircúlín aige, trí can go kick na tSaoir ceann únta go nimmer toscail cíanamh agus ilín géir go maith an ceanntá ach tá sé tréis bheith crainn go maith leis na hiúirtaí go dtí seo. Ceann imisteach díre cláisiigh den chúlann son, obair bha ag Conor Páirc a ríist. Gúlín after gcónaí. Agus stocha nuair dhéann tú ó thaobh an dara leat na fór na chorram geall leis ó thaobh scórna de agus cluthe bhd níos fearr ach leag Corcaigh an bunclocht an mua seo más bu bheith ann agus is dom go méid in san chéad le agus tús úntas chéad ceathrú uair cligach go háirithe nuair bhíidir héana seacht chun tosaigh agus gannach aon cúlín amháin ag an Clár. Corcaigh le seileadh ríist. Son ag Cathal McCarthy. Cuine gohfuil fear breisiacha ón bhithú nómad san chéad le agus an carta deirg sin precasús ag Aidan Weaver. Is Cian O'Connor. Dín anadí Cian Cooney. Ach dín Clíháin an son. Sean Welton. Clem maithir mar go siúd mar dionn sé an tachan scata gona círí. Welton ar an tarnéirt an son. Fear breise gcónaí ag Corcaigh. Spás leistigh an pasteach seach ó Harry Cogan. Ag deirt go sin amachtaí Humphrey Canty. Agus go leor imreoirg Craobh Peile. Cian O'Connor an tamsa. Dí Danny Miscala clef maithir mar go siúd agus an cúldar nó sa chéad leithaige. Danny O'Donovan dúireach takeisteach ar barc. Dí Cian O'Connor ríist agus Corcaigh sásta seileadh cumá tuigeann siad go bhfuil siad in áit anna bheith agus stad seo. Agus farspar docht gúlín idir agus an Clár. Rís Danny O'Donovan, ó Clán Barachán. Táim go machtan tá in iar an Clár. Billy Ryan. Ahra go leor déanta ar nóig an dáthaobh agus deis tu go leor imreoirí teachtaseach in san cléan tá trónón. Inis, teachtaí Cian O'Connor. Seileadh bheith Corcaigh inis le rá nómad geallais dul saolas náil, bhfuil slí isteach inis sin íon ceist. Ceann ísle an tamsa gan a bheith úntaach mar feasach. Ag deire ag Humphrey Canty a gcónaí. Neistí Cian O'Connor, so go bhfuil seileadh bheith ceann na cúig bouta in san tréimhse passanna saolas náil seo ag Corcaigh. Nis Danny Miscala. Lámh an ordan son agus an kick aige agus ag Corcaigh. Héanna 30 gona nád a hocht agus 3 nómad go Naomh fáca in san tarna le. Turkey fécinn tú thaobh Clár na scórbal tá níos mó scór na aimse an Clár ná Corcaigh sa tarna le ábhar búrtha beidir é sin do Holly O'Sullivan agus idig fécinn gur beidir hitas agus leníidir machchas an cléthe. Ach in áíre frid an Clár do go bhd níos mó san tarna le sin agus mar derm se 7 gúlín glóthacha agus tashaint is a bhd níos fearr agus dá cúigur déag I gona cúigur díag bhfuil beidir go an scéile bhd difriúil in áíre ach Corcaigh a ríist techt Howland son tré Danny O'Donovan. Ó good amach an son ag an Clár agus déanta go maith an son aá. Techt amach an son tá Diarmuid Boyle an captain. Boyle a ríist. Gá nómad go Naomh fáca, beag cúpla nómad le cur leis sa bhéidir scoir bheathar go leor an san tarna le. Agus go deire Clár glóir slí ag an tríd an son seileadh gcónaí ag Liam Clún. Bert in aice leis an son agus gan éon ceist kick sé ar tailte. Réitor tenmh beganín Páirc agus nó a tógad an achtra sin. Dom gur bé Sean Fennell a thógadh an kick sé agus Trastadín Coolbar ón barn. Nómad go léad go Naomh fáca agus mar derm se beidh cúpla nómad cinnte dam cúilteh gortathe. Dí mar Corcaigh gannach sé chulín aimse sa tarna le.
Dimmer an Clár a bhd níos fearr in san tarna le ná sa chéad le. Aaron Killeen. Couple seans ar cúla chumá. Ach ag a deire míá nar dhearú chlótha aon bhreacht glas a gáirteach ón burn a ríist. Bhfuil cúpla scóráile anta ribh séad in na fadóga Derek an ceanson i dul a bhábhar Corcaigh agus an cúlbar beáí nas ruchtanis. Deithnas agus dá dul ar nastíí an lína cúlacha Corcaigh a teachtanis agus tá an Clár beáí oscailte é sin ráta tá James Blunny is stig agus dá bhaid Corcaigh sin a bhrúaraig agus beidir go meach seans ar cúl Billy Ryan fós a dul agus ag a deire ba siad stadéir tucha siad ar nás. Hína 3 i gona nád a hocht agus Corcaigh le seileadh agóíonn san ní léon chóirtha mithe áirte fós a hebh am cútamh gortathe Dylan O'Neill dín taobh sodin Páirc áta tá Cian Cooney ag fanacht a seileadh. Fé second mar sin an gná am fácathe agus tá mé cinnte go méid cúpla nómad le chur leis ag deirna himmarthe O'Neill a ríist. Or tá spántas ag fear réanathe charbre má go fada le Cian Cooney. Son me sheer agus tak seachsan tá Sean Welton's bra leis a bheith boga. Léon ceis sin an passion bocht an son ag Corcaigh agus tar sé seans don Clár Tráchtaire Tomás Mac an countsa good ar nás a go O'Neill. Tá sé stig ag fiachas é fáiléir a go héad I rug an passamach de miscala agus fear las Muire. Ag a deir tá sé sásta teachtaín taobhsá Sean Welton fécinn in orda an countsan ag casa agus an seachtú count I mithir stray ag Corcaigh agus sin imethe trucha second haar an trucha a hrúile déint an son ag Corcaigh I bhar sé ag fág na Páirc sin Cian O'Connor agus Cian a Hearn ó bhailinn cholig teach seach na áitiúd. Cian O'Connor is being replaced by number 7, Cian Ahern. Agus rá nómad damcútah gortathe se rá nómad má se tá beagnach nómad a sin caite agus má se nómad mar sin fácantá I Bartnaomh Muire I Coillte agus an commerscéil I náiríar mar a bhíle tamil fada gur bhí na Corcaigh a bheith a dularaig dí clécanis na mún an lún se chuing agus gach deire ar scéil comá gur Ciarí a bheith glótha in san cléthe canis sin Ceiricúlín díag atra an son tá bua sin ag Ciarí in san cléthe lechanna se le 2-9 I gona 2-2 má se Ciarí a bheith ann agus I gceann cúpla second eile beidh sé cinnte ansá gur Corcaigh a bheith glótha ach obair le déanamh an tasmántas dar leis sin gan a bheith comá is a bhí in san chéad le a hrú déanach an son ag an Clár Colm Downs ag fágan na Páirce agus teachta seachtá Gabriel Fennell Farrell ó chuair a Clár dur an clog bhfuil á secondí fáca an son seileadh an son ag Cian Ahern. Corcaigh Clár scóráile an cean so good a hamach agus stoppa go héifeachtaach ag an Clár. Aaron Killeen an teachta amach dómh. Hina 3 díag gona nád a hocht an sa 8 gúlín atra. Agus an kick séir sin ag an Clár. Dír Bail an captain agus ag a deire. Rín leis é bhrúaraig. Mar dúirt bé an chéad le ag Corcaigh a caiitú creadún tart an Clár. Chrid siad agus rid siad le 4 dígan san tarna le agus ó héamh scórna de. Nís mó scórna ná mar bhí ag Corcaigh ba siad sásta agus tóg siad crí ó sin. Is seans ag clún ag garisteach an son Páirc tá sáil tarntar an Gansaí agus ag a deire trasna cúlbhfuil cúltéanacin san Clár Níl ach beag kick séiricá agus difrí déint go cintólaí ag líam clún an arhanna séisteach tá muid go maithiste an am cútamh gortathe agus well, déanam semach gur béis an kick dearnach bheitgin san cléthe ach mar derm se ó héamh scór na héana seach le nád a héamh dheanach an rise tá 7 gúlín aimse an Clár tarna le nílach 6 cheang aimsethe ag Corcaigh beag díma ar leis an spántas sin tá mé I déanamh amach. Seans déanach an son ag Conor Burke tá 5 gúlín gotíise ag an bhar céine sean ceannas deachra. Tá sé tríise bheith crank má míá an son agus míá ceartar an cean san na methe ar fóríl agus leis sin an adóg dhearrig sétan sa I Bartnaomh Muire I Coillte in iarthar an Clár siad Corcaigh atá tréis teachtamach in Uachtar agus is siad a bheith le Ciarí a ríist I gléthe canis na mún de lún se chuing. An scór dearnach an seo héana 3 ag Corcaigh
Nád a hocht ag an Clár, Cógardagus ag Corcaigh. Score Mumhan tachtan Chicata, Ben O'Shea inis. Ben O'Shea, fichan an orda, dúirt sé, Remission Mo Deireach and counts on, Haran Chasnon, Cadé Marhú scoráil an sa. Bríomhar imisteach a ríistí Dylan O'Neill. O'Neill ag fichan an orda, Illing Gergamavi, Bird Cussentor and Akalesh. Oh, go Halliant an son, ag Dylan O'Neill. Le Dylan O'Neill, Shanson saw, ag Corcaigh must feder shove, Vugga Chasnon cool, Shelvagoni, ag Dylan O'Neill and counts on a British stock. Go Coolin, Untag ag O'Neill is the. Stach an son a ríist. Shansonish, Trey Danny Mescala. Miscala fósa dul, leis get ó ceann íseal, imeis Doc Celine Tán Tá. The score na gógáilt go luach se chun Corcaigh ríist. Deisir Coolin Ellen, ceansa ag Harry Cogan. Oh, gach ceantas an score na tá feicead seán. Prabha sin fós a dul a bhábhar Corcaigh agus iarracht eile teacht isteach. Ceansa na meisteach agus a ríist go Halliant. Sa tóir ar an lán Cooley Aaron Keane Dinachá, Fennel, teacht isteach, Illing Ger Gama an ceanson. Haran Chasnon, well, sin tús má scorála ag Trónóna. Fichantar Ceanella, Ceann Skillúil, Tríochtúil, Mirúil tuc Ellen son ag Dylan O'Neill. Mahan. Pass ag Adera, go dtín lántasí Shane O'Connell, deis go siúd leis go tóg an Ceanson ag O'Connell, tá sé Haran Chasnon, ar Trónóna. Le lús, seachtí Conor Burke sa chúnga trasna, fichan sin orda, Shanser Coolín an Ceanson, oh, sir Coolín. Score Trónóna again loose fé, Dollar Ruher, O'Neill fós Dollar Shock, Bert, ag Irigé stoppa, Cassan sé Heimpel, agus Tán Coolín ag Dríochtúil.